pula, dan sekarang China telah menjadi ekonomi terbesar kedua di dunia. Perkembangan yang sangat cepat ini tentu mengejutkan negara-negara barat karena menurut mereka ini adalah sesuatu yang mustahil. Melihat kesuksesan China yang begitu cepat, beberapa negara miskin mulai belajar dari China dan meminta bantuan China. Ethiopia adalah salah satunya. Negara ini merupakan negara yang terkurung daratan dan terletak di dataran tinggi Afrika Timur di timur laut Afrika. Dengan luas sekitar 1,1 juta kilometer persegi dan dengan jumlah penduduk 105 juta jiwa, saat ini negara ini menjadi negara terpadat kedua di Afrika. Tetapi karena negara itu sudah lama tidak stabil, maka negara ini menjadi sangat miskin di Afrika. Negara ini belajar dari metode pembangunan China. Mereka menempatkan ekonomi domestik di jalur cepat dan kini telah menjadi negara paling maju di Afrika. Ada dua alasan penting di balik pencapaian ekonomi Ethiopia yang gemilang ini. Salah satu alasannya adalah mereka mengikuti model pembangunan China sebagai contoh. Merumuskan rencana pembangunan ekonomi dan menarik banyak modal asing, ini telah membantu mereka dalam mengembangkan ekonominya. Alasan penting lainnya adalah bahwa China telah memberi mereka banyak bantuan. Sebagai pemimpin di negara-negara berkembang, China selalu mempertahankan sikap sebagai kekuatan besar dan sering mengulurkan tangan membantu negara-negara miskin. Tahun 2020 menandai peringatan 50 tahun pembentukan hubungan diplomatik antara China dan Ethiopia. Selama 50 tahun ini, China selalu membantu Ethiopia. Sebelumnya, hanya 25% penduduk Ethiopia yang memiliki akses listrik dan pembangkit listrik tenaga air menyumbang lebih dari 90% total pembangkit listrik. Oleh karena itu, China telah membantu Ethiopia membangun banyak pembangkit listrik untuk menyelesaikan masalah seperti kurangnya infrastruktur listrik dan kekurangan daya. Sebagai mitra terpenting Ethiopia, China juga telah mengekspor sejumlah besar peralatan komunikasi ke negara tersebut, mengingat basis industri lokal yang